Look, quick update about imbizwe ibise Orlando eMdantsane namhlanje. Asikwazi ufota lopha ngenxa yoba ikhamera azivumelekanga uba kufotwe, so just izofuna ndiyenze ngomlomo. Update khona, meeting ihleli, most abantu bephumile, there are a lot of more numbers than before. Resolution of meeting uba there will be mobilization eMarch, matches for i-30th ziqala ngomso or 3 o'clock, just for an hour or two. Abantu bayadibana eMdantsane koza kulala ndika kula shelter ebhasi or kweza stop sebhasi ya silapha, I think silapha kweza ezantsi kweza taxi zasetown. Yes, bayadibana ngo-3 corner. It's just a mobilization or towards kodityana for an hour or two, then emveni koko abantu baphinde bahambe bajikele, then kulapho kuzo-updateyithwa khona. Update yakhona yeyi i-serious. There is into eyenziwayo ngoku. The reason why kuthiwa i-foreigners ziyahlala apha yabona yeyoba we've got aba bantu that are harboring them, abahlala nazo, ya understand, abazinika indawo zohlala. So on qala ngomso there is gonna be ilantika lento i-list about sure but kuba kwi-list about izindlu ezaziwayo oba zihlala i-foreigners or kuqeshiswe i-foreigners, and so ezo list leyo umuntu uzofika abhalise kapha i-areeni yakhe, i-activist sibhalise uba hayi ka-6175 apha kum kukho i-foreigners ezihlalayo khona, indlu yam ibe selistini khona. Then as mhlawumbi nam ndiyakwazi uyiklerisha ke ndithi hayi nge-30th zizilisti ke ezizojongwa nge-30th, ezindakoyiwa kuzo nge-30th, kuthiwa hayi indlu ethile, address number bani nespaza shop sase-foreigner, so nge-30th kojonga uba lisekhona na kwaye izothwani na. I don't know. So there's gonna be no list that is capturing oba ezi ndlu zihlalayo or aba bantu, and on that list to as kuthiwa ku-illegal or akukho semthethweni, it's a crime to harbor illegal immigrant. So if doti abahlali aba bedibene, I'm not sure noba izokwenziwa nge-30th or before the 30th, oba kuhanjwe kuyokuvulwa ii-cases for all the houses ezipha list, and zithathe zisiwe kulo enforcement to go and check all those houses oba izindlu eziya or kujongwa uba ii-foreigners zisekhona na, kujongwa amanzi, kujongwa umbane, kujongwa yonke into kwezaa zindlu that are harboring, and kuhambe kuyovulwa i-case emapoliseni oba this is a person walapha eSouth Africa that is harboring illegal immigrant. So that's the resolution, and kwabe kumention ke ne-activities that will be happening before i-30th. So kuthiwa ke masithi kuni ningabahlali every day ngelanto on every day ngalento every weekday there will be ilantika lento, there will be a meeting, is it a meeting? Yeah, it's a meeting or some sort of a protest that will ezokhumbuza abantu highway eqala ngo-3 every day until i-30th. So yeah, that's the thing, until i-29th, yeah, and that's the thing. Otherwise it was a fruitful meeting, and I think those are izinto ezibalulekileyo, yeah, ebezixoxiwe khona.